Mi sé easnaí Ní Fhlatharta, tá mé dimlíonn deich, tá mé ranga cleachtadh agus is mála bheith sin ar an Fheadóg. Bíonn mé cleachtadh na Fheadóg beag nach chuile lá. Bíonn mé cleachtadh le mo chomhchathair Bridget ag an éarscoil. Chosma ag Seinneann na Fheadóg nuair bhí mé 8 mbliana d'aois. Chonaic mé sean leabhar nóta dúir mar dheochad cleachtadh bíonn agus dúirte is leabhar nóta Fheadóg bíonn agus ní mála sé thug sé thom. An chéad tóran a dólam mélam hain ná Mary had a little lamb. An tóran is fearr lom ná Sean Egan's polka.